portant musette, Lolo, Lili, Nénette, retour d'école. Peloton rieur, 3 petites filles, des petites sœurs. Les écoliers que les fers navals les laissent seuls. L'ombre de leurs mains contre le soleil taquin supplée le chapeau. Lolo bat le sol comme oiseau qui vole, galoche devant. Elles font sur l'ombre d'un poteau électrique planté ethnique. Éclat de rire pour en profiter toutes en équilibre. Quand elle est rouge, le forgeron trempe la pièce dans le bouillon, non pour la mouiller, mais pour la tremper. Un métal qui travaille va s'écrouir et il va falloir le recuire si on veut continuer et ne pas le fracasser. Maréchal Ferrand, bruit de marteau qui attire les enfants, que plein de fournis dans les guiboles font gifler de l'école. Giflés par la lumière, leur bouche ouverte crie la clameur qui croule la brume de chaleur. La forge rougeoie, par une brèche sombre, rampe les ombres des vapeurs chauffées. Le claquement des outils domine le gargouillis d'un lubrifiant marron appelé eau de savon. Ces odeurs sèches de métal chauffé baignent les mèches de gros chiffons huilés où sont enroulés des petits copeaux qui piquent les peaux. Le feu chauffe le métal et la corne du cheval, puanteur animale et odeur minérale. Sabots contre les mouches sont plus farouches que celui clair du marteau contre le fer. Sortie d'école, peur de se retrouver seul, des groupes traînent. Déjà, Bernard Ruth, qui habite à côté, mange son goûter. Petit bout de pain, grosse tablette de chocolat. Oh toi, ton père n'est pas là, lui crie Roger. Le clan des filles, celles qui sont plus grandes, traînent en bande près de la grille. C'est juste pour attendre leurs petits frères, pas pour les garçons, parce que les grands garçons les exaspèrent. Dédé se débat avec une croûte au centre de la route. Tu manges du pain trempé dans de l'huile? Sale pillasse, ta sœur elle bat le beurre, c'est du miel. Des bons plein les mains, Bruno sort du magasin, elle et ses copains leur fait un signe et ils s'en vont plus loin, ostensiblement. Je suis Bruno, je salive dans mes dents. Il pose heureux dessus la main que je tends, un chewing baveux qui me trouve bien dégueu. Ses incisives ont rayé de salive le cube gris-vert de farine recouvert. J'ouvre ma bouche. Vieux souvenir d'école maternelle, ouvre la bouche et ferme les yeux, colère paternelle. Tant pis, je gobe ce que ma main englobe, plaisir avide tenant ma tête vide. Dès lors mon dégoût ne résiste plus au goût que ma salive en mâchouillant avive. Noir et jaune, un beau loriot flambeur roule la brume de chaleur autour des zones. Ma peau s'affole des caresses du soleil. Retour d'école, jour fantastique, mes nerfs sont élastiques, tout m'émerveille. Sous la remise, dans un muci de plumes, une guêpe s'est mise. Quand elle part vite, l'air des duvets s'agite puis se calme. Une aile image d'une caille en piquage, jaune plumage et duvet en nuage. Comme profiteur, habiter sa tiédeur et contre l'envol, l'avoir pour moi seul dans une prison. Pour aujourd'hui, maman, rien de neuf?
Mais non, mon chéri, aimez plutôt le couvert, j'ai trop à faire. Ils vont à l'école avant l'heure, mine de conspirateurs. Je veux en faire partie, mais il y a Roger qui dit que je suis trop petit. Lors des préparatifs, on ne me donne droit que de regarder, mais mon peu de courage s'arrange bien du défaut de mon âge. Sans rien dire, ils vont s'introduire sous le vernatel et ils déroulent comme fil d'Ariane une ficelle. Ils sont courageux malgré la puanteur qui lève le cœur. Baissé sous la route, d'un bout de chousse, je tape sur la bouche pour qu'ils m'entendent. Et de bouche en bouche, leur marche louche les mène sous la place, car on ressasse qu'un trésor est là sous la statue de Buya. Mais tout s'écroule lorsque monsieur Ranet un jour déboule. Chic, il va dire que je suis le pire de cette menée.